Ítarar babote hokkán hokkán video laiccé báiyain. Añí tuáñrare video gán daháiyum, gel daháilla Iranor torfóttu Amerikar zekkán fighter jet félai diyé, 18 lombor fighter jet yián. Añí aijja iín aijja de háillar bútore, iín hámela goijjé iínor video, tuáñra video gán só hondilla gorí Israelor mazé Iranor torfóttu hámela goijjé de ar zai baade hit óiye hondilla gorí luksán óiye de yián. Só tuáñra video gán yián só. Israelor military re mani akkuari didi ki, 48 góntar bútore zendilla Iranor mazé hámela gorí faro, Iranore zendilla luksán foóñsai faro, endilla luksán foóñsai, endilla hámela goré hoi baade, Israel army ókkolore ijazot diyé. Te Israel ar luksán foóñsar, er bútore main óiye de Irane zin zin mana goijjé, Irane ze ze zagar mazé hámela no goríballa mana goijjé, endilla zagar mazé de Israele zai hámela goijjé. Er bútore ekkán óiye de zin niki decor mazé, farar mazé faní foóñsa de tanki asé, mani dem asé, faní raké de dem asé, faní raké de zaga asé, faní raké de zagar mazé Israelor torfóttu hámela goijjé. Ar ekkán ziyán niki steel bana, mani duniya decor economy r steel ókkol bana de endilla factory ókkol asé, endilla factory mazé zai baade, Israelor torfóttu hámela goijjé. Ere ehón Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. De Iranor de Israelor babote hokkán hokkán video laiccé báiyain. Añí tuáñrare video gán daháiyum, gel daháilla Iranor torfóttu Amerikar zekkán fighter jet félai diyé, 18 lombor fighter jet yián. Añí tuáñrare video gán daháiyum, só tuáñra video. Iín mobile ottú live goijjé de, mobile ottú, mani fighter jet Iranor zobinor mazé goille time mazé, public ókkole mobile loi live goré de time mazé, zin niki Iranor giya defense system asé, Iranor defense system lock gorí baade missile saijjé de, missile sari baade zai baade foijjé de ódde dahá zar. Kintu Amerikar torfóttu official kobul no ói, Amerikar torfóttu, mani no buli hoi baade inkar goijjé. Iranor torfóttu aró mottó video tuille deki mani, eda gottí ebbar goijjé mani maincé endilla, denda banda gottí endilla video goijjé de endilla video ókkol allu allu mani endilla video abar niyalai diyé. Tuáñra video gán só, yiánor mazé saf ói dahá zar de ki Iranor torfóttu direct, fighter jet yiánore hit goijjé de mani destroy goijjé de yián, fighter jet yián ni fak asé, fak ódde uri giyé de yián tuáñra, sóri gorí cúndor gorí sailé dahá zaibo, tuáñra video gán só dekbo. Fighter jet ziyán ni fak asé, fakor mazé fori baade fak ódde uri giyé goi de na, sanka uri giyé de. Endilla video mazé amol gorí sailé dahá zar. Kintu ida Amerikar torfóttu, Israelor torfóttu official kobul no ói, aijjó mani destroy óiye de yián. Kintu eddur confirm de Iranor torfóttu endilla barbar sabut di deki mani hit óiye, hit ói baade yián ukkua destroy ói giyé, mani hóraf ói giyé ukkua. Land gorí no fari yián ukkua season ói giyé endilla hoi baade Iranor torfóttu dawa goijjé. Te arekkán ar Amerikar torfóttu, Israelor torfóttu zin niki ítara luksán hár, inore ítara kobul no goré de yián añára duniyai beggúne sini ehón. Yar agottú Irakor mazé ekkán zekkán, mani fighter jetor mazé hábar, uore táki baade mani tel bore de zin niki, thañi ókkol asé, mani telor thañi ókkol asé, fighter jetor mazé tel bore, hábar mazé, boyaror mazé. Endilla, Irakor mazé endilla ekkán mari félai diyé de Irak, ódode Amerikar torfóttu kobul no ói. Kintu fisóttu ódode mani endilla hóraf óiye, mani ekká gorí destroy en hoi baade kobul háiye. Kintu aijja Irakor torfóttu, Irakor mazé zin niki Iranor support loi mani ze hodún group e lorai goré, ítarar torfóttu video tuli diyé deki. Hañsé video foóñsai de hondilla hoilé mani, ziyán niki thañi asé, thañi yiánore mari félai diyé de endilla ukkua thañi ziyán niki destroy ói giyé, hóraf ói giyé mani báñga, ín ukkua video dahái diyé, tuáñra video gán só. Irakor zin niki group ókkol asé, Iranor support loi group or torfóttu tuille de. Iranor zin niki supporter group ókkol asé, ítarar torfóttu ódode ukkua gura duniyai sai fara endilla video tuli diyé. Te ín Amerikar torfóttu kobul no hár endilla sabut diyé, noile to ebabe fisóttu kobul hár de. Zetodin Iranor torfóttu sabut di no fare, etodin ítara kobul no hái, ítara cufaibolla kucíc goré. Zodi duniyar midiyar muúntu zodi sóhi sóhi sobut ókkol aiccé hoilé, toi baade fisé kobul hár de ítara Amerikar torfóttu no. Te yián añárattú buzá foribó, bicí Iranor torfóttu bicí zobordos hámela gorér de, bicí zuwab ókkol der. Ehón Israile Amerikar cufaile cufai no fare de endilla. Te aijja ziba aijja Iranor torfóttu zuwabi hámela goijjé, ibá bicí smart demak loi bicí cúndor gorí hámela goijjé Israilor mazé. Añí tuáñrare yiáno video daháiyum aijja Israilor mazé hondilla gorí Iranor torfóttu hámela goijjé de yián. Ziba Lebanonor mazé ziba Hizbullah asé, Hizbullah loi Iran loi fáñti mili baade ekku fáñti misail sáijje de hondilla hoilé, zibá Hizbullar roket asé, roket ó sáijje untí Iranor misail ó sáijje, mani endilla gorí sáijje, dunúwa fáñti uggwar ekku fáñti, mani Israilor zominor mazé góli fare de endilla, er bisor mazé góli fare de endilla gorí duní zone ekku fáñti sáijje Hizbullar roket loi Iranor misail loi. Dunúwa fáñti zettór giyé Israilor defense system e rakí no fare, hondilla gorí Israilor bútore destroy goijjé, hóraf goijjé de, mani zai baade foijjé din, tuáñra video añí tuáñra video yiáno dahái. Aijja iín aijjar de haillar bútore iín hámela goijjé, iínor video, tuáñra video gán só, hondilla gorí Israilor mazé Iranor torfóttu hámela goijjé de, ar zai baade hit óiye hondilla gorí luksán óiye de yián. Só tuáñra video gán yiáno só. מהזירה בגני תקווה, בינתיים ללא נפגעים. מספר מכוניות עלו באש. חובשים של איחוד הצלה עם אמבולנס 75 פה במקום, סורקים לנפגעים, בינתיים ללא נפגעים. Hizbullah ye beci zobordost hámela gorer de Israilor mazé. Hizbullah zin roket ókkol asé, iín zodi rukí to zodi asán óiyo, kintu ibár misail loi zai forer dinor mazé beci Israilor manúic ókkol luksán asé. Aijja zibá Israilor torfóttu official mani kobul háiye de Hizbullah misail fori baade duwa Israilor army duwa manúic dera óiye, mani beci duk faiye, inore hospital tullé hoi baade official tara elan goijje, mani kobul háiye. Te beci manúic Israilor torfóttu morot asé ar official zin Israil asé, tara cufaibolla kucíc gorer, tara mani misail ókkol zai baade forer de, misail ókkol hit ór de zaga ókkolor mazé, Israile elo no gorer de ki, media ókkol zai baade ere video goríbolla itara ak fari no de. Ar endilla suguru gorer, mani endilla lok faiye no de, boro boro media ókkolor reporter ókkolore dóri dóri baade jelot gora de asé. Ar decóttu baáre niyala de asé. Endilla hora gorí baade itara samale, itara mani, itara luksán hádde zaga inore duniyar mazé no fosán itara giya gorer. Inor zoriya endilla in, tuáñra e video in daháidde in durottí mobile loi, endilla public ókkole like goijjé de. Endilla video be dahádde dahár dahottí zai baade endilla sóiyi sóiyi zin niki sorkaror boro boro luksán óiye in no dahár. Zin niki am public or hásé tura mura ai baade destroy óiye, bum onnot foijje, ennor mazé tura mura báinge, inore dahádde itara inore be am public ókkol record gorí faredde. Dahár zennot fore, zennor mazé army ókkolor zaga ókkol asé, inor mazé zai baade video goríbolla elo no gorer, itara mani ak fari no der. Te bái, arekkán video daháito saidde añí Iranor torfóttu, Iranor army ókkole ekkán video tulle de aijja hondilla hoilé Irane zin niki misail ókkol zobinor mazé laikke, ere misail in itara sáribar somot de, misail in hámela goríbar somot de, mani Israilor uore dalibar somot de itara hondilla gorí mani imani jozba loi itara ere mani mirir bútore mani zere misail ókkol laikke ere itara nuwa sóre de hondilla gorí cúndor gorí tuáñra só. Dakottí fisottí beggúnlattí misail ókkol itara mazé mazé itara nuwa sóri baade endilla Allar uore surot Allar nam loi misail ókkol sáredde beci kamiyabi ódde dahá zar bái. Ar endilla in video ókkol dekíle beci ekkán imani jozba foida ódde endilla. Ere hodún hodún maincé, ere hodún hodún murubbi ókkole maincé mani Shia, Sunni endilla forok goredde dahá zar. Te kintu bái, añára beggún uggúa, itara ye Kuran, itara zibá Kuran fore, añára ye zibá Kuran fori, añára dunúa Kuran uggúa. Kurane zendilla hoór endilla dini zonor torfóttu follow gorí. Kintu sai torika forok óit fare, sai torika forok, mani torika forok, Shia, boira, in forok óit fare. Kintu tara zibá Kuran forer, añára zibá forir, dunúa uggúa Kuran. Kuran hono duwa no, Kuran uggúa, tara ye Kuran añárar uore mane de. Añára zibá Kuran mani, tara íba mane dóre de. Iín buzíballa bicí kucíc gorá foribó, kiyólla hoilé ere boro boro manúic ókkolor dó endilla mani forok dahá de, endilla boyan goré de dahá zar. Iínottú añárattú bicí basi tákon sa. So, tuáñra Iranor zin military ókkole misail no maribá, misail mani hámela no goríbar agottí ítara hondilla gorí mani nuwa sórer hondilla gorí, grohonor mazé mani zobinor bútore misail laikké de zagar mazé de ítara nuwa sórer hondilla gorí foro sóre adai gorí yián tuáñra só beggúne. Hondilla cúndor gorí bái, ítara misail maribár age, misail beggún zobinor bútore. Itará ére bútore hondilla Allaré ére dilla mosibotor maze de Allaré no fora, itará zodi nuwas fore, nuwas fori baade inti misail loi baade duniyar maze mani Israilor maze, zin niki Amerikanor bes ókkol asé, inor zagar maze hámela gorer. Itará beci zobordos, beci cúndor zaga ure hámela gorer báiyain. Beggúne dua goriba Iranore horai no faribálla buli. Ére arekkán hóbor fúnir de, ehón añí zette video banar aijja, ya laitor guñra sari boloti baijje, añí video ibá banar de. Ehón hóbor faiyí de, giya news or maze dekkón de mui hóbor or maze. Israilor torfótti mani aijja Israilor ziba Netanyahu asé, Israilor ziba raza asé, ibar torfótti elan goijjé de ki, mani ibar military re, Israilor military re, mani akkuari diyé de ki, 48 góntar bútore zindilla Iranor maze hámela gorí faro, Iranore zindilla luksan foóñsai faro, indilla luksan foóñsai, indilla hámela goren hoi baade, Israilor army ókkolore ijazot diyé. Te Israilor armyr torfótti beci zobordos hámela gore Iranor maze, beci luksan foóñsar. Ér bútore main óiye de Irane zin zin mana goijjé, Irane ze ze zagar maze hámela no goríballa mana goijjé, indilla zagar maze de Israile zai hámela goijjé. Ér bútore ekkán óiye de zin niki decor maze, farar maze faní foóñsa de tanki asé, mani dem asé, faní rake de dem asé, faní rake de zaga asé, faní rake de zagar maze Israilor torfótti hámela goijjé. Arekkán ziyán niki steel bana, mani duniya decor economy steel ókkol bana de indilla factory ókkol asé. Indilla factory maze zai baade, Israilor torfótti hámela goijjé. Ére ehón lorai din bodin hótornak óibo de indilla dahá zar. In Israilor torfótti fanír tanki mare de, ze fanír dem asé de, faní rake de zagar maze hámela goijjé. Ar zin niki steel bana decor economy faida de indilla zin niki factory ókkol asé, steel bana de factory ókkol asé, inor maze zai baade Israilor torfótti hámela goijjé. Te Israile hámela gorí baade ar motto Iranor torfótti official elan goijjé de ki ziba IRGC ziba commander asé, itarar torfótti elan goijjé de ki, mani ya Israile zaga inot inot maze hámela goijjé, añára indilla hámela goijjum, añára indilla hámela goijjum. Ei te Israilor de Amerikanor zin ókkol factory ókkol asé, inor maze zodi zin steel factory ókkol asé, Arob decor maze, Israilor maze zin steel factory ókkol asé, ita inor bútore zodi am public asé, hóile tuáñra am public niyoli zogói, zaga inottú dure zogói. Añára in beggúnor maze hámela goijjum en hoi baade, Iranor ziba defense minister asé, ita inor torfótti, mani ibar torfótti elan goijjé de ki, zin niki factory ókkol asé, steel factory ókkol asé, inor maze añára hámela goijjum, inottú am public ókkol dure zogói. Háli gorí den hoi baade elan gorí diyé. Te ére mani mamela beci gorom óibo de indilla dahá zar gelde. Aiyédde hailla añára beggúne news or maze faiyum de táibo. Iranor torfótti jowabi hámela hámaka goríbo. Kiyólla hoilé Irane aijja 28 din lorai ibá soler de. 28 dinor maze Iranor torfótti ziyán ziyán hoiyé, ziyán ziyán Irane wada goijjé, yían yían furai deháiye, yían ére ére zaga inor maze de hámela gorí deháiye Iranor torfótti. Te yían hísafe buzá zar de ki aijja ziyán ehón, ziyán Iranor armyr torfótti ziyán niki elan goijjé, yían hámaka zodi Irane hámela goríbo, aiyédde hailla beci goromor tare lorai aró beci gorom óibo. Iranor torfótti zobordos de jowabi hámela goríbo. Oboicco goijjé en hoilé, official video aiccé en hoilé, añí tuáñrare video deháiyum. Te báiyain, eddur báiyain beggúne dua goríba Iranolla buli. Gura duniyar musolmane fokor gorí fare de indilla gorí himmot deháiye Irane. Luksan háile hár, zan dile der, kintu Iran hoóde iba honódin fissá no zar. Ekka edde fissá marer de indilla dahá no zar. Eddur báiyain, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.